Nos a vota riba e lei di LIM, dus e Landsverordening Instelling Ministeries. E bèrdat, den kaso aki frakshon di PPA a vota kontra di e lei aki. Henter mainta mi a splika tambe pakiko, pasobra un di e puntonan tabata ta, òf un, entre otro, ku basá riba artíkulo 1 di e LIM, bo ta haña ku e minister president tin muchu tiki enkargo. I no ta solamente kantidat di enkargo, pero e integralidat òf e parti íntegro òf integral, sorry, e parti integral di tur e ministerionan aki ku mester kai huntu. Por ehèmpel, den e LIM awor aki ta pone ku Koninkrijksrelaties, dus e relashonnan den Reino, mester kai bou di un otro minister. Esaki no por ta posibel. Minister president ta minister ku ta enkargá ku asuntunan general, pues e mester tin tambe e buitenlandse betrekking, pero banda di esei e relashonnan di Reino Hulandes. Nos a kaba di bin di un kongreso, e frakshonnan, tur frakshon tin representashon den kongreso. Nos a papia di ban traha riba vishon, ban traha riba union, ban traha riba e kooperashon den Reino Hulandes. Pues awo, mas ku nunka, bo mester di un minister di Algemene Zaken ku ta karga ministerio tambe di relashon di Reino. Pues pa motibu di esaki, nos a ripará ku gobièrnu no ke hal'é, nos a bai voor pa enmienda tambe ku ta pidi pa kambia esaki, tambe nos a wak ku koalishon a bai kontra di esaki, anos no por para tras di un lei asina aki nada. Sin embargo, nos sí a para tras di e enmienda, kaminda ku nos a bin ku un èkstra artíkulo den e LIM, e artíkulo 14, kaminda ku nos a duna un stempel awe, nos a trese un postura awe, ku nos sí ke traha riba e parti di gelijkheid, e parti di igualdat den Reino Hulandes, pasobra nos ta haña esaki ta hopi importante. Si nos ta mira, si nos ta kere den madures polítiko na Aruba, si nos ta kere ku nos mester respetá den Aruba pa loke ta trata nos posishon outónomo den Reino Hulandes, nos mester tuma akshon. Wel, awe, pa medio di enmienda ku Mike de Meza a trese padilanti, sostené pa PPA, nos a tuma akshon pa nos kuminsá trata Aruba igual den Reino Hulandes. Anto, esei a pasa awe, absolutamente ku no, manera mi a bisa den tur mi disertashon, tantu promé tanda komo segundo tanda, ta pa nos kuminsá respetá nos mes. Wak, den polítika di Reino Hulandes, ningun pais, ni Kòrsou, ni Sint Maarten, ni Hulanda, ta bai perkurá pa igualdat sosodé den Reino Hulandes pa loke ta trata Aruba. Ta nos aki den parlamento, nos komo legislador, nos mester kuminsá madurá i awe nos a mustra, aunke ta net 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 11, pero ohalá ku tur 21 por vota pro enmienda aki, paso basá riba enmienda aki, nos ta perkurá pa tin igualdat den Reino Hulandes.